É raro. Ninguén te entende. Es un bicho raro. Hugo, semellas extraterrestre. Por que non podes ser como todos os demais? Hugo, es un marciano. Hugo, non falas. Non tes amigos, odiámoste. Hugo está só sempre. Hugo non é normal. Por que non podes ser como todos os demais? Hugo non é normal. Por que non podes ser como todos os demais?